Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 20, versikulo 17. Mabalin anaimas ataraon ti magunod mo iti kinaswitik, ngam ti saan amabayag, mayarig iti darat, amay pamulmalkan ka. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Kinapudno ken biag. Aldawan lakay, ingkamanganan ta sumrakan iti trabaho. Makaturturo kailangan, madamdaman ton. Intun kwan bida ka man pastrakanin, ikatenda ka manun. Ado di tati mabalin apagsarkan at trabaho. Anya nga ado, nastrak mon sa aminan a restaurant, ngam ikatenda ka, gaputa ka nayon ka amaladaw. Nagrigat mo tanti kastoy panagbiag. Kanayon na masapa sumrak. Agyaman ka tadda trabaho, kasanuno awan. Apay nga ta sa anak ang naipas ngay abak nang. Aggagat ka, bareng addapay namnamam abumaknang. Apay nga awan manan ni Teodoro. Maladaw siguro, boss. Kanayon samit ang maladaw daya a chef cook. Imbag tada kadwa na a cook. Kasanun no awan. No, apay mat ngami nakasjay. Sapay no adda kat kanayon nga agibaon, boss. No kanayon nakasta. Jakamon, no anya ti pagbanagan na. Anya ti kayat mo asawan, boss. No di na saysaya atin ti trabaho na. Agbirok laangan iti sabali a pagtrabahuan na. Sige, tay bagaktukan kwa na, boss. Manong Teodoro, imbag tasim magpat ka. Damdamagan na ka ni boss itay. Anya? Imay ka di itay? Wen, Manong. Imbag ka no tada ti kaduam akok. Kasanon ngay no awan? Amok nga adda kadwak nga agluto. Iswa medyo naladawak. Amangan no adda nakaibaga kwa na akanayon ka amaladaw. Sino nga tati nakaibaga? Saan ka di asika? Ay, saan ko nga ugali tagi pulong, Manong? Di ka agkamkam mali amang ibaga. No di mo kaya tidakas. Manong Teodoro? Anya day tayong sangputyo, tatang? Adu amakan, karne kan dadumapay. Saan mo takin sinas, wano katapusan? Ay ngam, nangalaan nyo iti inggatang nyo kadagita, tatang. Saan ko aginatang? Nalaingak lang amin nga agremedyo. Anya ti kaya tiyo asawan? Nagadu ije restaurant. Iti unag tidak kalaref. Ngam para kadagiti customer dagita. Para kadagiti customer, kan para mo tan kadatayo Utangan nyo kadi dagita, tatang? Ha? Utang? Ako Kaslagastan, no kasta ti panagawat mo. Kanayon mat nga ado ti isang pet mo amakan, tatang? Ado ka di ti kwartam? Uray awan ti kwarta, no addalaket ti makan. Mayat lata. Kasta ka di, tatang? Adda ko mga minipagatang ko. Anyat ipagatang mo. Dakla palpaldog, tatang. Kanayo nakamabsog. Gaputado ti isang pet mo amakan. Ngumawan na ayam ko. Ibagam to kan ninanang mo. Tagumatang into nagsweldoak. Mabayag ka di pa iti sweldom, tatang? Mabihitan. Itad kunto kan ninanang yu ti sweldok. Gumatang kayon to. Wen, tatang. Ibagak to ken kwa na. Panagawidan. Di ka kadipay agawid. Manong, imbagada nga ag-overtime tayo. Taado pa'y ti umay amangan. Ay, sinalbag. Sapay makawawid akon. Di mo ka di kaya ti ag-overtime, Manong Teodoro? Ay, maitantan ti panagawid. Imbis as anak amarabyan nga agawid. No siya, kay kayat ko no adda overtime. Tamabayadan mo. Nga mabannog kamat itikas taunay. Saan mo't anadagsan ti trabaho tayo? Uray saan anadagsan. Makapaboring mat.
Manong Chodoro, anya ka ditilin na untabag mo? Nagsukatak. Pantalon kan badok. Apay ngay nagdakkel day tabag mo. Dapay ngamin tuwalya ka. Ha? Apay, beach resort ka di ditoy, tadapay dagita? Badong, pantalon, kan tuwalya? Nanang, nagsweldo ka din ni tatang? Nagsweldon, anak. Ngam idulin tayo, tausarin nyo iti panagadalyo. Igatangan dak ko may tipalpaltog ko. Saan ka di amay mayat no igatang talaangan iti aramatam iti pagadalan, anak ko? Dakkel ka ngaminan. Saan kan abasit nga ubing nga agay ay ayam iti palpaltog? Nanang, dakkel ka di ti sweldo ni tatang? Basit ti sweldo ni tatang mo, anak. Ape anadamag mo? Kanayon nga minanaimas ti si datayo. Di ka adalak kat awan ti kas di abalon da. Kasta ka di. Anya ka di ti trabaho ni tatang na. Mangup-opisina ka no? Isardeng mo ti agisangpat iti taraon nga agapo iti restaurant. Tapay, di ka katagyaman, taday sangpat ko. Maragsakan kuma no saan nga inlibas. Kasla sweet-sweety kam ti boss mo. Saan a kinaswiti ka? No di kat kinasirib. No kayat mo ti agbyag, agalimtak ka. Sa anak nga umanamong iti panangiliblibas mo iti taraon ako ka ti boss mo. Imbis a maragsakan ka? Saan mat? Taagdanag ka? Saan nga gnanayon ang mailimad mo ti mading aramid mo, Chodoro? Amok ti aramidag. Apay nga minayada, ita ti pagsarsaritaan ta. Makadlaw pa yan ti anak ta. Ti kanu kaadalan na amangup opisina, kat simple kanu lang ang tibalon na. Idinto ta ti anak ta, kat agkakaimas tibalon na. Kayat naasawen, analalaingak, ngam ti amaday ta kaadalan na. Isardeng mon ti kastangar aramidam, sakbay amaladaw ti amin. Adamadmadlaw ko amadi amapaspasamak dito yung restaurant. Anya ka di dayjay, sir? Saan ko pa nga ibaga ita? Ngem no maduktalan ti dinutukak nga inventory kadag iti may lutluto ditoy, diya ka muna sawen. Makumi-kumakpay ngamin iti sabali a negosyo. Kasta ka di, sir, boss? Oh, awan ka di pa lang ni Chodoro? Ay, intun madamdama, at danday jay, boss. Kanayon ka di amala daw tay jay? Kwa, boss. Isuntulangan ti pagdamagan nyo. Naminanon nga imayak ditoy, ngem saan ko anadanon. Kaya't naasawan, kanayon amala daw asumrek. Ngem kanayon met amasapa nga agawid. Kanayon ang naimas ti balon ta, ngem dagiti kaadalan ta. Way nga rod, ibagada payabak nang tayo ka no. Ngam kunamot ni nanang abasit kanu lang ti sweldo ni tatang. Dinamag ko ni tatang, utangan na dagiti isang sangpad na. Kitun ko na naman. Iso nga ta ako na ni nanang abasit ti sweldo na, tado ti baybayadan na nga utang na. Wala, kasta ngagpaiso. Agmay-may saak dito'y kusina. Karga aktibayong ko iti adu a frozen goods. Mga alak pa iti karni kanda dumapay. Kartangak, tama nga no adda umay dito'y kusina. Nay, Manong Chodoro, di ka pa'y nagawid? Nay, kunak man no nagawid kan, da ka pa'y matgayam. Ada ngamin nalipatak, Manong. Nabatik ngamin ti panyok. Inkabil ko di tarabaw ti kabinet. Panyulay, isukat ti subsubliamon. Nasa papaymat, iso ang nagsubliak. Ada ngamin na isapit iti panyok. Isumat lagayam adi tarabaw ti kabinet tanang ikabilam. Anyang iti naisapit iti panyom? Kwa, basta.
Ay, narigatan no adda mangala iti panyok. Kan maysa, adda sentimental value daytoy a panyong. Ni, ayaw na yan. Panyo lang. Adda pa'y sentimental value na. Ay talaga, Manong. Napatag unay kanyak daytoy a panyo. Ngamin, inted ni nanang ko itinaudi a kasangay na, sakbay anatay. Sakbay nga agawid kayo. Ipakita yo pa'y dagiti bagyo iti security guard. Ha? Apay ka di, boss. Oh, ato itibag ko. Anya ka diti kitaan nyo itibag, boss. Manipod ita. Kitaanan, wano rekisaan dagiti security guard ti bagyo, sakbay nga agawid kayo. Apay, sir. Adda ka di mapukpukaw? Dakkel ti mapukpukaw. Kat nabayagan na mapaspasamak da ito'y. Huh? Oh, Chodoro, ayan ti bag mo. Ay, awan tibag ko, sir. Akin bag da ita dakkel abakpak iti asidag mo. Kwa, sir. Nagsukataktikan gana da ita. Ala, security guard, rekisaam tibag na. Apay amalamon, katawan pa'y ni tatang. Wan nga rod, anak. Itaman pa'y. Kasla adda madi ngagparparik na kanya. Adda nga tamadi anapasama ken kuana? Day tangarod ti jak amo, anak ko. Madanag anak pa'y kitin. Di mat nga rod umawag no anya tinapasama ken kuana. Nabati ti cellphone na. Ngamuray no kas na. Kita ang mananak ko. No adda text no awag na. Itala ang amalada nga agawid ah. Ay, wan nga rod, anak. Makapadanag at talaga. Daw mong awag na na. Number mat. Maala, yag mo anak. Siyak ti mang sungban. Hello? Asino ka di daytoy? Ha? Adda ka iti presinto? Apeng adda ka dita? Kuna, kunkat. Si kantumit ngamin. Ay. Anya timbaga timawag nanang. Adda ka no iti presinto ni tatang iyo, anak ko. Anya? Ni, apay nga dayjay. Lading itak nga ibaga, anak. Natiliwan dati inala na a frozen food itibag na. Kukwa ti restaurant day jay. Kaya dyan sawan. Takaw dagi dyan. Namin adon nga imbaga kasaan nga galala. Ngam natangkan ti ulo na. Ay, kasaluitan. Dayta ti dakkel ang parikot. Naawanan lang aruden iti trabaho. Mabalod pa'y tanakita da mismo titinakaw na. Maawatan mo't siguro itan. No apay akanayon kaaparitan nga agiyawid iti kukwa ti restaurant. Bagat. Diyak ninamnama ang kapkap da. Uray saan dang agkapkap. Tabasol ter aram itam. Basit lang mati alalaag. Apay abasit ako nang. Numaurnong dagijay. Adon. Kasano pa itan? Kapilitan nga nakagbirok iti trabaho. Kasano pa iti panagadal dagiti anak ta? Bakit? No di mga kumakan ka. Saan kumakasto iti napasamak? Si kantumit ngamin. Di ka mapnag iti datangdan mo. Tairaman mo pa iti saan arumbang. Pakawanan na kumabagat. Sigurado nga inton rumar ka. Marigatan ka makabirok iti trabaho. Taamuda ti aramid mo. Agbababawi akon bagat. Kastoy gayam tibunga ti kinaswitik. Maragsakan ka no agbaligi ka amang switik. Ngam no naduktalan da ka. Dakas mati ibunga na. Saan anasayaat nga aramid ti agswitik?
Tainton maduktalan, si kantong matlaang tinakababain. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Mark Molag. Sound effects, Joffer Anas Basip. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.